Уазал боныхъӕд ралӕууыд ӕмӕ та ӕхснырсӕджы алы хуызтӕ парахат кӕнынц адӕмы хсӕн. Фыццаджыдӕр фӕрынчын вӕййынц чысыл сабитӕ. Уыдонӕн низ ацӕуы уӕззаудӕрӕй. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ вакцинаци у ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны ахсджиаг фӕрӕз. Иммунизаци райдыдта фӕззӕджы, дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй скӕной прививкӕтӕ. Регионы апарахат сты грипп ӕмӕ вирусы инфекцитӕ. Рынчынтыл бонӕй-бонмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ӕфты. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр раздӕры нысангонд бӕрӕггӕнӕнӕй у 27% фылдӕр, Дзӕуджыхъӕуы та 31% бӕрц. Ивгъуыд къуыримӕ дохтыртӕ рабӕрӕг кодтой 2009 азы гриппы штамм AH1N1. Мы хотели бы еще раз напомнить нашим гражданам, жителям нашей республики, соблюдать меры профилактики, о которых мы уже говорим не первый год. Это при посещении общественных мест использовать медицинскую маску, использовать дезинфицирующие средства для рук и чаще мыть руки, побольше бывать на свежем воздухе. Фӕстаг мӕй дӕргъы дохтырты рынчынтӕм хӕдзармӕ цӕуын дыууӕ хатты арӕхдӕр бахъӕуы. Адӕм ӕнхъӕлынц, ӕхснырсӕгӕй рынчын сты, фӕлӕ сӕм коронавирус рабӕрӕг вӕййы. Уӕвгӕ, дыууӕ низӕн дӕр сӕ ӕууӕлтӕ райдайӕны иухуызон вӕййынц. Буары тӕвд бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕм хизы, риссынц хъуыртӕ, хуыфӕг. Низыхатт бӕлвырдӕй сбӕрӕг кӕнынц ӕрмӕст дохтыртӕ. Пациентмӕ температурӕ куы нӕ вӕййы, уӕд йӕ бон у ӕрбацӕуын поликлиникӕмӕ. Температурӕ йӕм куы уа, уӕд хъуамӕ фӕдзура хӕдзармӕ. Йе температурӕ йӕм куы нӕ вӕййы, уӕд хъуамӕ поликлиникӕмӕ куы цӕуа, уӕддӕр скӕна маскӕ. Ӕртӕккӕ вакцинаци хъӕуы кӕнын гриппы тыххӕй дӕр ӕмӕ коронавирусы тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй ма вакцинаци куы скӕнынц, уӕд къаддӕр рынчын кӕнынц, ӕнцондӕртӕй хӕссынц симптомтӕ дӕр. Афтӕ дӕр ис пациенттӕ, кӕцытӕн ис ӕндӕр низтӕ ӕмӕ уыцы низтӕн дӕр осложнени ма радта. Прививкӕ скӕнын барвӕндон хъуыддаг у, фӕлӕ дохтыртӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, вакцинӕ ӕдас кӕй у, сывӕллӕттӕн аразынц синтетикон хуыз. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тыхджын нӕу. Ныртӕккӕ иннӕтӕй арӕхдӕр рынчын кӕнынц сабитӕ, уӕлдайдӕр та ӕртӕйӕ ӕхсӕзы онг, стӕй авдӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы мӕ фӕнды ӕппӕт ныййарджытӕн дӕр зӕгъын, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕм афойнадыл дзурой дохтыртӕм, цӕмӕй сын афойнадыл райдайой ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ низтӕ цӕуынц бирӕ зындӕрӕй ӕмӕ хъӕуы, цӕмӕй дохтыртӕ афойнадыл райдайой сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнын. У нас 2 недели дети болели. Они гриппом заразились и сегодня пришли. К нам врачи приходили на дом, была температура несколько дней, вызывали врачей. Сейчас пришли на контрольный осмотр, чтобы нас послушали, и уже с новой недели мы начали посещать занятия и садик. Фӕлӕ ахуыртӕм раздӕхыны фадат алы скъолайы дӕр нӕй. Бон раздӕр сӕ куыст баурӕдтой фараст скъолайы, 139 къласы, 35 рӕвдауӕндоны ӕмӕ 37 къорды. Дохтыртӕ курынц, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уырдӕм ма цӕуын, ӕххӕст кӕнын ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.